Poppi, tule ruttu! Hätäolukort! Teemantikutt, mis juhtus? Ma saan lapse! Hip-hop troll? Pillu teemad teie ees, isa kukast kukun mees. Üle keere säädeleed, sära näku viskad sul. Tere kõigile! Ma tean, mida te kõik mõtlete. Teie silmad pole harjunud nägema nii palju värvi ja kaunidust. Teate, mu sõbrad, paistab, et olete vaadanud liiga palju süngeid filme norutavate antikangelastega. Äkki on aeg last oma ellu päikese paiste? Mis toimub? Ma olen kuninganna Barb, raske roki troll. Roki kuninganna? Ja ma hävitan kogu muusika. Kõik peale roki! Kes see oli? Asi on nii, et on ka teistsuguseid trolle. Vau, tõesti! Need teised trollid ei ole nagu meie. Nad laulavad teisiti, nad tantsivad teisiti. Nad on nii teistsugused, et sa ei kujuta ettegi. Palju on näha? Erinevus ei loe midagi. Me peame ühendama kõigi trollide jõu, et Barb ei hävitaks muusikat. Ma tulen sinuga. Lähme päästame maailma! Hea küll, tšau! Maailm, kus kõik on ühtemoodi ja kõlavad ühtemoodi, see ei ole harmoonia! Ma ühendan trollid ühes muusikas. Meie muusikas! Ma ei jäta seda võitlust enne, kui asi saab korda! Käes! Ai, ju just sees! Dreamworksi Trollid 2. Kuidas me sellest kalliga jagu saame? Ma kaitsen teid. Mis kai tuleks? Sõrm? Selle peale. Sõrmest juba taganeda ei saa. Sõrm selle peale. Kinodes 17. aprillist.